serbska gramatika. Ja sym. Ty sy. Wón je. Wona je. To je. Ja sym Jurij. Ja sym Jurij. Ty sy Hanka. Ty sy Hanka. Ja sym Jurij a ty sy Hanka. Ja sym Jurij a ty sy Hanka. Wón je šuler. Wona je šulerka. To je šula. Ja sym hłódny. Ja sym hłódny. Ty sy hłódny. Ty sy hłódny. Jurij je hłódny. Hanka je hłódna. To je wobjed. My smy. Wy sće. Woni su. My smy šulerjo. Wy sće wučerjo. My smy šulerjo a wy sće wučerjo. Woni su Serbja. My smy lačni. Wy sće lačni. Woni su lačni. Ja njejsym. Ty njejsy. Wón njeje. Wona njeje. Ja njejsym Michał. Ty njejsy Lubina. Wón njeje wučer. Wona njeje šulerka. My njejsmy. Wy njejsće. Woni njejsu. My njejsmy hłódni. Wy njejsće hłódni. Woni njejsu hłódni.